أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Sampai kepada ayat yang keberapa? Ayat 10 surat Ar-Ra'd. 10 surat Ar-Ra'd. Sebelumnya ada 3 soalan di sini. Yang pertama, wanita haid dilarang masuk ke masjid. Ada pihak yang kata kalau masjid itu bila mana ada majlis ilmu, istiharkan ruang khusus untuk muslimat yang haid, walaupun ruang ini akan digunakan untuk sholat Jumat. Ruang ini akan dicuci kemudian masih boleh i'tikaf. Ini satu soalan ada melibatkan kepada beberapa perkara ini. Taib. Dia berkenaan dengan seseorang yang berada dalam keadaan uzur, maka dilarang untuk berada di masjid. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman tentang orang yang berada dalam keadaan junub. Wala junub la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa 'abiri sabilin hatta taghtasilu. Jangan kamu mendekati salat ketika kamu dalam keadaan mabuk. Ini sebelum khamar diharamkan. Jangan kamu menghampiri salat ketika kamu mabuk. Dan janganlah kamu berada di dalam masjid sementara kamu berada dalam keadaan junub, kecuali untuk melintasi. Ini untuk lalu sahaja. Untuk berada di dalam masjid bagi junub tidak diperbolehkan. Al-Fuqaha mengambil kira kalau janabah sahaja tak boleh berada di dalam masjid kecuali untuk melintasi. Demikian juga hadas yang menyerupai kepada janabah yang termasuk hadas besar, yaitu haid ataupun nifas. Dan dikuatkan ini dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang melarang seseorang beruzur berada di dalam masjid. Apa yang dimaksudkan di dalam masjid ini? Tapak yang menjadi wakaf untuk salat, itu yang dikatakan masjid. Adapun tapak yang untuk kegunaan masjid, ianya adalah milik masjid tetapi tidak sama dengan kehormatan masjid. Tapak kegunaan masjid seperti parking, seperti bilik air, seperti office, seperti rumah imam. Rumah imam pun terkadang berada di pekarangan masjid. Tanah itu pun tanah masjid. Tempat-tempat itu adalah untuk kegunaan masjid, milik masjid untuk kegunaan masjid, tapi tidak mempunyai kehormatan seperti masjid. Maknanya boleh i'tikaf di rumah bilik imam atau salat tahiyatul masjid di rumah imam. Kalau tidak nanti susah imam dengan family juga di situ. Bila mana orang yang ada dalam keadaan uzur berada di kawasan yang dikatakan kegunaan masjid,
seperti tempat parking atau ruang khas di pekarangan masjid ataupun bilik khas yang disediakan untuk kegunaan masjid tapi bukan masjid, maka diperbolehkan untuk berada di tempat itu, walaupun tempat itu pada akhirnya juga digunakan untuk jamaah makmum sholat Jumat. Yang penting pihak masjid sendiri bagi tahu ini yang mana masjid, yang mana bukan masjid. Itu kena bagi tahu. Walaupun bilik yang dijadikan sebagai kegunaan masjid itu menyatu dinding dengan masjid, tapi kalau pengisytiharannya kawasan itu bukan masjid tapi untuk kegunaan masjid, ya dia bukan masjid, tak boleh etikaf di situ, tak boleh tahiyatul masjid di tempat tersebut. Jadi ini bergantung kepada pengisytiharan ketika membina masjid, yang mana satu masjid, yang mana satu kegunaan masjid. Adapun di dalam masjidnya, menghadiri majelis ilmu di dalam masjidnya yang diisytiharkan masjid, tidak diperbolehkan wanita udhur berada di dalamnya. Tapi kalau berada di tempat yang disediakan dan ada screen di situ, tidak mengapa. Tapi tak boleh etikaf di sana sebab itu bukan masjid. Tak boleh tahiyatul masjid di sana karena bukan masjid. Sementara etikaf dan juga tahiyatul masjid hanya di dalam masjid. Ada yang pertama. Yang kedua, tempat yang kita tak nampak ada najis pada zahirnya, contoh lantai di pejabat, orang ramai jalan-jalan dengan tapak kasut masing-masing yang kotor, dan kita duduk di atas lantai itu, kemudian pakaian yang sama di bawah salat. Apa hukumnya? Tidak ada hukum bagi orang yang tak tahu. Mana kita tahu kasut orang itu bawa najis atau tidak? Kita tak tahu. Kita pun tak akan periksa kasut orang itu pijak najis atau tidak. Kita bikin susah diri sendiri. Kecuali kalau kita nampak ada najis, memang di lantai itu ada najis. Lepas itu najisnya tak nampak, hilang dengan sendirinya. Tapi kita tahu kalau tempat yang kena najis itu tak dicuci. Ini dalam hukum fiqh namanya najis itu najis hukmi. Apakah najis hukmi? Najis hukmi itu adalah tempat yang najis tapi najisnya tak nampak, tetap ada najisnya di situ. Kalau kita duduk di situ atau kita sholat di situ, sholat kita tidak sah bila mana tapak yang kita sholat ada najisnya, walaupun najisnya hukmi, najis tak nampak. Karena syarat sah sholat itu suci pada badan, pakaian, dan tempat. Tempat mesti suci juga. Ini kalau kita confirm tempat yang kita sholat itu ada najisnya. Kalau kita tak confirm tempat itu menjadi lalu lalang orang, maka dalam hal ini tempat itu tidak dikatakan mengandungi najis, sebab kita tak tahu dengan nampak jelas, yakin pasti kalau di situ ada najis. Yang tak yakin tak boleh dihukumkan sebagai keyakinan. Tapi kalau duduk saja macam mana? Ada tempat di situ najis, tapi najisnya tak dicuci, tak dibersihkan, maknanya tempat tetap masih dalam ada apa? Najis hukmi. Kita duduk di atasnya. Apa hukumnya? Tengok. Kalau kita duduk di atas bekas yang ada najis sebelumnya dan sudah kering, dan pakaian kita ketika duduk di atas najis itu dalam keadaan kering, najisnya pun juga kering, tidak nampak, maka kaidah fiqh mengatakan al-jafu bil jafi tahirun bila khilaf. Kering jumpa dengan kering, maka ianya suci tanpa ada khilaf. yakni badan pakaian kita tidak najis. Kita duduk di atas najis, ya, tapi
tapi najisnya dah kering, pakaian kita pun kering. Najis itu tak berpindah kepada pakaian kita karena kering dengan kering tak berpindah. Tapi kalau salah satu yang basah, najisnya basah, pakaian kita kering, atau pakaian kita basah, najisnya yang kering, maka dalam hal ini pakaian kita menjadi najis. Paham? Lalu bagaimana dengan najis tadi itu yang tak nampak? Kita kena ambil air, kita tuang, lalu kita keringkan dengan kain. Yang namanya najis tak boleh suci dengan sendiri, tak boleh, kena mesti dibersihkan, kena mesti dicuci dengan air. Walaupun dah kering, macam mana kita nak tahu? Agak-agaklah, mungkin di sini, di mana kita agak, ya tuangkan air di situ untuk dibersihkan dan dikeringkan, barulah tempat itu kembali menjadi suci. Kalau dah suci, boleh sholat, boleh duduk, boleh apa. Paham? Yang ketiga, sekiranya rumah berhampiran dengan masjid, mana lebih afdal? Salat qabliyah di rumah walaupun dapat saf ke belakang sekali dalam sholat waktu berjamaah, ataupun di masjid dan dapat saf pertama dalam sholat berjamaah. Kalau hanya pilihannya dua, antara sholat qabliyah di rumah pasti kalau ke masjid dapat saf di belakang, atau kalau sholatnya di masjid pasti saf pertama akan didapat olehnya. Maka dalam hal ini salat qabliyahnya di masjid dapat saf pertama lebih afdal berbandingkan kepada salat qabliyah di rumah tapi dapat saf yang terakhir. Apa sebab? Disebabkan oleh kerana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, kalau kamu tahu apa yang ada pada saf yang pertama, kamu pasti mendatanginya walaupun dengan merangkak. Yani untuk dapat saf yang pertama, kalaupun datang dengan merangkak, kita akan datang merangkak. Yani pemberian kepada saf yang pertama adalah begitu besar. Kemudian dalam riwayat yang lain, Nabi bersabda, sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala akan memberi rahmat kepada orang yang berada di saf yang pertama. Jadi keistimewaan saf yang pertama adalah cukup besar, sehingga diutamakan untuk mendapatkan saf yang pertama. Walaupun salat sunnah digalakkan di rumah supaya rumah mendapatkan sinaran cahaya, usahakan salat ba'diyahnya di rumah. Kalau tak boleh qabliyah di rumah karena takut terlambat dan tak dapat shaf yang pertama, salat qabliyahnya di masjid untuk dapat shaf yang pertama. Ba'diyahnya salat di rumah supaya mendapatkan memberikan bahagian kepada rumah daripada salat sunnah. Ini bagi lelaki. Bagi perempuan, dulu masjid Nabi ini tak ada penghalang antara laki dengan perempuan. Saf laki-laki dan saf perempuan dia satu satu kawasan, satu tempat. Hanya ada beberapa space sahaja. Nabi membezakan antara saf laki dengan saf perempuan. Kata Nabi, saf paling baik laki-laki yang hadapan. Saf yang paling buruk bagi laki-laki yang paling belakang. Bagi perempuan, saf yang paling buruk bagi perempuan saf di hadapan. Saf yang paling baik bagi perempuan saf yang di belakang. Terbalik. Disebabkan apa? Disebabkan hampirnya jarak antara laki-laki dengan perempuan, sehingga di dalam hadis Nabi bersabda mengatakan kepada perempuan, "Hai perempuan, kalau kamu bangkit daripada sujud,
tunggulah sampai laki-laki bangkit dengan sempurna. Disebabkan oleh kerana mengelak daripada menampak sesuatu yang tidak sepatutnya kerana terlalu dekat antara laki-laki dengan perempuan. Walaupun sekarang ini sudah jauh, ada tirai, kadang-kadang perempuan di atas. Menjadi satu pembahasan antara ulama, adakah kekal saf perempuan itu di belakang afdal ataupun di hadapan, sebabkan sudah tak nampak laki-laki pun juga. Yang berpegang kepada tekstual hadis maka tetap mengatakan perempuan yang paling afdal berada saf yang di belakang. Yang melihat kepada illah kenapa perempuan dikatakan safnya di belakang yang paling afdal, disebabkan dekat kepada laki-laki dan khawatir nampak sesuatu yang tidak sepatutnya. Itu sebab kenapa saf awal tak lebih baik daripada saf yang akhir. Tapi sekarang sudah tidak tidak berlaku demikian. Saf pun jauh, perempuan pun ada tirai, kadang-kadang di bilik kadang-kadang berada di atas dan tidak dekat dengan laki-laki. Yang melihat daripada itu hadis disebabkan karena dekatnya, maka dengan demikian kembali kepada yang pertama, kalau saf yang awal adalah lebih afdal, yang akhir tidak. Tapi yang berpegang kepada tekstual hadis tetap berpegang saf yang perempuan adalah berada di akhir. Dalam hadis Nabi SAW, Nabi bersabda, jangan kamu jadikan rumah kamu macam kubur. Apa rumah macam kubur? Yakni rumah yang tidak ada ibadah di dalamnya. Oleh sebab itu dalam Sahih Muslim, baginda Rasulullah SAW diceritakan oleh ahli keluarga beliau, kalau Nabi sholat fardu, kalau Nabi dikumandangkan azan, akan salat qabliyahnya di rumah. Lepas itu Nabi keluar untuk mengimamkan salat. Bila mana hendak salat ba'diyah, Nabi masuk dalam rumah dan salat ba'diyahnya di dalam rumah. Qabliyah dan ba'diyah selalu dilakukan oleh Nabi di rumah. Tapi ini karena jarak rumah Nabi dengan masjid hanya tirai saja, dia menyatu dinding dengan masjid. Macam sekarang kalau orang pergi umrah atau pergi ke haji, itu rumah Nabi yang sekarang jadi makam Nabi, mimbar Nabi itu yang di mana, di Raudhah. Ya dari situ saja rumah Nabi kepada mimbar, buka tirai terus pergi ke mihrab, yakni tak perlu masa yang lama. Azannya pun dengar, salatnya qabliyah di rumah, setelah itu terus masuk ke dalam masjid untuk mengimamkan. Tapi kalau orang yang rumahnya jauh, sekarang orang datang ke masjid bukan lepas azan, sebelum azan pun dah keluar daripada rumah, disebabkan kalau keluar selepas azan takut tak sampai lagi, ambil kereta nak cari parking dulu. Lebih lagi kalau masjidnya besar, masjid negeri, nak naik tangga itu pun sudah berapa minit kita nak sampai ke saf. Jadi salat qabliyah bila mana dilakukan di masjid untuk mendapatkan takbiratul ihram dengan imam, dapatkan saf yang pertama adalah diutamakan. Allahu a'lam.